Rong rup arlo jongsi tovar melang mesen avarsai ave pulote rong barim pusitame paphidun hup asonsi chemandet. Lason thakthaksi lakha 19 Dhansiri constituency keparlopon Upper Dikrong ahavar kedo Longki Ingleng arong aphan KAAC arta 73 plengdet aphi anta Longki Ingleng arong along kacheleng atovar mesen pen kejun alang lapen school avarsai pidam thekthelang. Ahok bonta chethandam pulotangte KAAC kachari lapen non kedobom BJP sorkar atum kaike mei meeting along rat aphan kepachini ponver lake Karbi Anglong chingthurpiklo, aphrang a-Karbi Anglong kalilo pusi kaiketa ade angchun alamthelo. Bonta ko-ansi Karbi Anglong arlo kachingthur ma lapen kachingthurthe ma puke Longki Ingleng arong alongsi klangdaklo. Kepaphidun hup pu abirta arjulong pen pherangke abitung atum humridamsi kahumridam apor ahut Longki Ingleng arat atum pen kepachini pon ateng ke lo kecharli athai kave lapen kahelopik ajok lapen tovar kave ajok bang 60 sose a-osomar atum ke school amatsi dunlongledetlo pusi pachini pon. Arta abang nelitum ningkan 100 aisap dolo. Seta non anta nelitum aphan akerap ave. Anta laso alu kecharli le pensi piso ke-enlo, pidan kedolo, lason aisi lo. Kekha ajat ta avelo nelitum. Lapen non anta nelitum ring alang junlonglelang. Lapen non anta nelitum tame la aphrang tame Niso Terangpi arnisi tovar ketak nangraplo. Lapen adunthu thangta avelo. Government pen ke lang abang kopi alang lo de. Lang ke nelitum ke ketuk alang lo. Lapen barkha ahut pulote lang chiphusi jun ateng lo. Lang chihulok lo kejun na. Lason ring ave. Ring ave de. Anparta Longki Ingleng arong asar pen kepachini pon ateng ke bangso arong lake ningkan 101 ta pleng-etlo. Lapen sorkar aphan setame aphong do-olo kapinpurdun rong kachingthur amo nangkevanpiji aphan. Bonta KAAC kachari atum karjulongle ano kangthong ason chikrongthip ajok Longki Ingleng arat kedo-an adontin ta tangka chirung ponsi tovar abang JCB pen pasur ponlo. Bonta lake malomso aphansi avarsai mechotji. Lasi non kacharibom kethe keding atum bangso arong aphan jasemet school ahem lapen kacheleng atovar anparta kejun alang prapjin nerapvek tha pusi rat pen choningri pon. Nelitum la kadokave rat det pen nelitum kachirung, asap asap ta kachirung aphan nelitum tovar kebonai pon do. Konat la chirung ke? Nelitum idon along kisuman atum 500, kisuman atum 1000, kisuman atum 200, 300 asonsi nelitum chirung pon. Mane ladak nelitum Longki Ingleng arong, non het non dik pen pilo rong kedo ke, seta laso arong along pen nelitum non abang ke nelitum pliker nerkep do. Lasi laso pen ako nelitum parong ni kechethak do, Joyram Ingleng pen Longki Ingleng arong. Seta nelitum thang tovar longle, lang longle, nelitum kasiksak dorepik helo, school kave pen nelitum kesung thepik. Lasi non tame nelitum la Dillai Bazar kedun, lapen hospital kechepon pini pusitame nelitum tovar hinupin. Lasi nelitum methang jongjong pen nahok ahin pen akerap avelo, nelitum jongjong pensi nelitum kachirung pensi nelitum laso tovar patak. News report, KTV News.